family members, yate Mon town te Konyak Heritage te ahina ase. Etu back side te dikhi na thaka tu hoile Mopong Hongkong khan la morung ase. Aru yate morung bishi banai kena ase. Etu morung khan bi sob ena dekhai dibole koshish kuribo. Yate MHSU team khan, Mopong Hongkong Students Union khan ahina yate tai khan la anthem gana kuri ase. Etu bi apni khan hunai dibo aru etu piche te morung bi dekhai kena jabo. Etu bi ekta morung ase. Etu ama ekta banai na ase yate, traditional Konyak laga. Aru yate lion banai na ase. Color khan painting tu kora nai, hoile bi bitor te sabi toh. Etu bi ekta traditional baba ekta banai na ase. Etu Tobu area khan la ase koi ase. Bishi manu kam kuri ase, under process te ase, kam tu khatam hua nai. Yate kam kura khan para bi najane, etu morung tu kun la ase, yate apni khan sa khan para comments kuri dibi. Aru etu tu hoile Wakching la ase, koa nishina hunise. Hoile yate eku mention nai, likhi na nai. Etu bishi Yate mini Hornbill tu yate mani Aoleng Festival, Konyak laga bishi dangor festival thake, Aoleng Festival, date 1 to 6 of April. Etu tu yate mani, etu mini Hornbill mani bole nimite bona Konyak heritage ase. Etu morung la design bitor eman bhal ase, sabi de. Ki la type te banaise bi najane na. 44 AC Phomching. Phomching area laga ase. Etu bi ekta morung ase. Etu ki bosti, ki area la ase najane. Hoile bi bitor te jai na dikhai di ase. Moi bhabna hisab te etu Tao la hisab te lol khala ase etu bi. Etu last ekta ase. Etu bi dikhai di ase. Asli wala nisna ase etu toh. Etu bi yate dikhai di ase. Hornbill duita jhagara kuri na dikhi ase. Tana khelai ase. Aru yate lion duita jhagara kuri na. Eman bhal banaise etu bi. Bishi bhal banaise. Aru yate ekta bura forefathers time la baba ekta ase, sabi eman dikhi ase, Konyak manu. Etu bishi bhal ase. Design tu yate bana tu bishi bhal bhal banaise. Etu tu 46 AC. Thik ase, morung te eneka ase, eman dangor ase, bishi dangor ase, sabi. Aru post te bi yate lion, tiger khan banai na ase, post duita ke bi, main post duita ke bi. Aru yate dangor ekta anaconda banai na ase, dangor snake ekta banai na ase, aru bahar te na ase. Etu tu view te eneka ase, eta bi under process te ase, bishi jaga te kam kuri ase, eta kam chuli ase. Sob tu banabole karne kosis kuri ase niki. Kam chuli ase. Hello family members, Konyak la heritage banai na ase koa huna tu hunise, dikha tu dikha nai, hoile bi aji hosa la dikhise, hosa laga proof apni khan ke bi, moi ki dikhi etu apni khan ke dekhai dibo koa nisna, etia yate jai na dekhai dise to. Sa manu khan bi morom para subscribe kuri na rakhibi, bhal bhal video khan update kuri dibo. Etia KSU meet tu hoile date 19 te khotom hobole ase, etu khotom noha tak Isor para bhal din bhal homoi dibole nimite prarthana te modot kuri dibo na janai dise. Thank you.